Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Kasta diak pay laeng patien. Ti ania? Nga inaklonmo ti ayatko. Idinto ta nakurapayak laeng. Asus, ania a nakurapay? Pudno met. Kitaem a. Maysaak laeng a nanumo a cameraman ti local TV channel nga ayanta. Ania koma ita? Maysaak laeng met a nanumo a TV reporter, Angko Roman. Ngem, uray saanka nga agtrabaho, mabalin, ta baknang ti pamiliayo. Ay, Demar, saan a ti kasasaad iti biag ti maysa a tao ti pagrukodak nga agayat. Risa. Ken kayatko a masurot ti pagasmak. Uray no saan idi a kayat ni Mama a mass comm ti alek a kurso. Saannak a nalapdan. Wen ngarud. Ken saan laeng a dayta ti pagasmak. Uray ti modeling. Ket bagaymo la unay ti maysa a modelo. Ngem sumarunonto daytan. Ipapasko pay ti kina-TV reporterko. Wen a. Ket uray sika met. Masdaawak, ta kina-mass comm met ti sinurotmo a trabaho. Idinto ta adda pay maysa a kurso nga ileppasmo, ti veterinary. Maysaka nga animal doctor. Awan met parikut, ta adda met orasko iti dayta. Sabagay. Oh, ania? Ammok, mabisinkan. Mapanta pay ag-dinner. Kalpasanna, itulodkan idiay balayyo. Amangan no madandanagan manen ni Mamam. Okay. Sinalbag. Nagkuyog manen da Demar ken Risa. Nakaragragsakda. Kasla nga adda nagkinaawatan dagidiay. Daydiay, kalpasan ti panaggapuda iti parke, napanda nangan iti maysa a restaurant sa intulod ni Demar ni Risa. Salbag ti kastoy. Ania ngata ti saan a pangayatan ni Risa kaniak? Ket mas baknangak ngem daydiay a kameraman a pulpol. Ngem saan. Saanko nga ipalubos nga atiwennak daydiay a Demar iti ayat ni Risa. Uray aniat mapaspasamak, masapul a siak ti makaikut ken Risa. Kunak ket a daydiay manen a Demar a kameraman a mamirmiraot ti kaduam. Natural, Mama, ta kaduak iti trabaho. Kaduam la ngata iti trabaho? Wenno addan nagkinnaawatanyo? Adda kadi dakesna no bilang kasta, Mama? Baro ni Demar. Balasangak met. Saan a kasta ti inarapaapko a kita ti biag ti lalaki a pakiasawaam. Ngem kasano no isu met ti pakariknak iti panagayat, Mama? Ania? No ania ketdi ti naknakanmo, ta dayta ti kurso nga innalam. Isu ti kayatko, Mama. Ay, adu la amin. Minamaag a rason. Mama! Kaykayatko pay ni Rex ta baknangda, ken nagtaud iti mararaem a pamilia ditoy lugartayo. Ni Rex a bastos ken drug addict, Mama? Risa! Sorry, Mama. Ngem diak magustuan ti ugali daydiay a Rex. Ken apay a dakayo ti agpili iti ayatek? Saan a nainkalintegan dayta, Mama. Uray awan makias-asawa no kasta ti kayatyo a mapasamak. Anian a nagasatak, Risa. Ta siak ti inayatna. Wen, awanen sapulek pay. Sika ti nangted kired ken inspirasion kaniak. Sika ti nangmaris iti biagko. Nagbalin a Maris Rosas gapu kenka. Wen, Risa, ayatko. Nagmaris Rosas ti biagko gapu kenka. Ket no sika ti mapukawko, sigurado nga agmanto ti lubongko. Ket sapay la koma ta agbalinta a natibker a mangsaranget kadagiti dumteng a bangin iti ayan-ayatta. Agbinnuligta a mangduprak kadagiti allawig a mangrakrak iti ayan-ayatta. Ammom, Risa, naggasatka man ken apalanka la unay. Ania? Ania koma ti apalam kaniak? Agpadata met a napintas. Naggasatka ken apalanka gapu ken Demar. Ania? Dayta laeng ti apalam kaniak? Wen, Risa. Nagsingpet ken guapo. Ngem masuronak ken ni Mama. Ne, apay? Agasem, kayatna a ni Rex ti pakiayan-ayatak gapu ta nagtaud kano iti mararaem ken baknang a pamilia? Sus! Ket no nagpresko, kasla kabaelanna a gatangen amin a banag. Ken drug addict kunam a. Ania met ni Tita Margie? Daydiay pay met a bastos ti kayatna. Diak man ammo ken ni Mama. Super materialistic ni Mama. Adu ti am-ammok nga ina, ket saan met a kasdiay. Kaaduanna nga inna, itedda ti pammalubos iti anakda nga agpili iti kayatda a pakiayan-ayatan nangruna ti pakiasawaanda. Saan a kas ken ni Mama. Isu pay a. Ken saan met a kinabaknang laeng ket ti napateg iti tao. Saan a kasta ti pagrukodak nga agayat. Pudno. Agannadka ken Rex. Amangan no pagaramidannaka iti dakes. Ay, diak met ipalubos a, friend. Matayak pay nga umuna, sakbay nga agballigi daydiay no adda man dakes a panggepna. Nasapaka a bimmangon, Risa. Adda kadi manen photoshoot-yo? Mapanmi kitaen no adda mabaliwan kadagiti in-shoots-mi ken ni Demar idi kalman para iti dokumentarimi. Talaga nga en-enjoyem ti panagkuykuyogyo iti daydiay a lalaki. Naragsakkami iti ar-aramidenmi, Mama. Trabaho laeng daytoy, Mama. Ay, saanko nga ammo kenka. Ay, apay kadi a kastakayo? Awan pay pakaragsakanyo met. Ken, adda sabali a project-mi ken ni Demar. Ania dayta? Adda nangkontak kaniak nga agbalin a model iti i-promote-na a product. Ania? Dakkel ti offer-da kaniak, Mama. Kliente met laeng ti TV channel nga ayanko. Ay, saanak a kontento iti dayta a trabaho. Mama, bay-andak koma laeng. Saanyo kadi a kayat a naragsakak met nga anakyo? Kasla saandak nga anak iti kasta nga ar-aramidenyo. Ditoyak a naragsak. Agin-enjoyak. Ay, gapu ta kaduam daydiay a lalaki nga ambisioso. Mama, aniakayo kadi? Dakkel ti offer kaniak iti daytoy. Maysaak a model a mangipromote iti produktoda. Ngem no ni Rex ti pakiasawaan, saanen a nasken nga agtrabahoka, Risa, iha. Daytakayo manen. Diak kayat ti kasta nga ibagbagayo. Diak kayat nga agur-urayakto laeng iti mayawat kaniak inton siakon ti makiasawa. Ania? Ti kayatko, adda kabukbukodak a kuarta. Iti kasta, magatangko ti kayatko nga awan isidsidir ti agbalin nga asawak. Ania? Wen, Mama. Ken mabalin kadi, saanyo nga ideldel kaniak ti tao a saanko a kayat. Mama, no baliktaden ti situasion ket dakayo ti agsaad iti saadko, kayatyo kadi met a kasta ti mapasamak, ala man? Uray ania ti bagbagayo, Mama. Sorry no sukirenkayo iti daytoy. Saanko nga isagmak ti ayatko iti dayta ibagbagayo a tao. Sige, Mama. Adda ni Demar a mangsukon kaniak. Bye, Mama. Ay, Saanko nga ipalubos a dayta a mamirmiraot a lalaki ti pagtinnagan ni Clarissa nga anakko. Adda kadi ni Risa, Tita Margie? Pasiarek koma. Ay, kapampanawna la unay, Rex, iho. Ta addan sakano aramidenna a documentary para iti trabahoda. Kasta kadi. Ket, kaduana manen daydiay a kameraman a Polpol? Kapilitan. Ta isu la ngarud ti kadkaduana. Nangruna no adda coverage ti TV channel nga ayanna. No apay ketdi a daydiay pay ti napilina a trabaho? Saanko man nga ammo. Nagadu a kurso a mas bagay kenkuana. Kas koma iti stewardess. Wen a, bagayna la unay ta natayag ken napintas. Awagam laengen, ta ibagam kenkuana a kayatmo a pasiaren, iho. Wen, tita. Sige. Kasta pay ngarud. Bye. Saan a mabalin a sabali ti makaikut ken ni Risa. Awan pay ti narigagayak a diak nagunod. Inawisnak manen iti bar, Rex. Wen. Ania kadi ti pakariribukam la unay? Ti kadi project tayo iti madama? Awan parikut kadagiti aggamta a project. Ania ngarud ti pagbarbartekam? Ni Risa. Ania? Agingga ita, diak pay laeng maibus a panunotan a maysa laeng a mamirmirato a kameraman ti nangatiw kaniak iti pusona. Ammom, Rex, naammoak a silent millionaire met gayam daydiay a Demar. Ania? Hobby wenno passion-na laeng ti trabahona ita. Pastime-na. Nangal-alaam met iti dayta a tsismis. Nagturpos met gayam daydiay iti kolehio. Kas veterinary ken mass comm pay gayam. Ania koma no kasta? Adayo ti pagkamatanna kaniak no kinabaknang ti pagsasaritaan. Ammok met ketdi dayta? Ken maysa, uray kunam a nakaturpos iti kinadoktor iti ayup. Ania koma ti imbaknangna? Okay, saanta a pagsuppiatan dayta. Ay, ngem, adda ngarud maaramidam no isut' kayat ni Risa? Adda. Ania? Isu ti planoenta a nasayaat, Rod. Ania a kalokuan ti pampanunotem? Dimo koma dadaelen ti biagmo gapu laeng iti dayta. Ania koma pay ti serserbi ti biag kaniak no mapukawko met ti kapatgan a gameng iti biagko? Sige, sige, sige. Wenen. Ngem no siak ti sika, ibaw-inko laengen ti imatangko iti sabali. Nalaka laeng nga ibaga dayta, Rod. Ngem saan a kas karina nga aramiden. Ken awanto met laeng ti ragsakmo no gun-odem babaen ti puersaan. Saankanto met laeng a naragsak. Rod? Maysaka nga engineer. Adu ti babbai a kumamkamat kenka. Kas koma ken ni Maris, ni pay Chona. Agkursunada la unay dagidiay kenka. Wen, ammok. Ngem ni Risa ti nagpitikan ti pusok. Wen, ngem kasano ngarud no saan met a nagpitik ti pusona kenka? Alaman? Salbag. Sige ketdin, aginumtan. Ta bareng malipatak iti apagdarikmat ni Risa. Okay. Ne, awanen inumanta. Waiter, dua man pay a round ditoy. Sadino man ngatan ti nakadandanonan ti anakko? Awan pay laeng. Ay, iti kanayonda a panagkuyog iti daydiay a lalaki. Amangan no addanto ketdi mabukel a relasionda. Saan a mabalin a mamirmiraot laeng ti pagtungpalan ti anakko. Saan a mabalin. Ay, abusta, diak makontak. Nakaiddep ngata ti cellphone-na. Dina kayat ti masinga ngata wenno. Ay, saanak a makaidna. Basta nagkuyogdan iti daydiay a lalaki. Sorry, iho. Awan ni Risa. Inaldaw kadi a kasta? Awan day off na iti trabahona. Adda kano aramidenda a documentary para iti TV channel nga ayanna. Dakkel kadi ti sueldona ta isu pay ti napilina a trabaho? Dinillawkon idi dayta. Ngem isu kano ti ayan ti ragsakna ken fashion-na. Amangan no gapu met iti daydiay a cameraman. Saan a bale. Ibagakto nga immawagka no sumangpet. Saanko ngamin a maawagan ti cellphone-na. Naka-off sa met. Uray siak ngarud. Amangan no rinabas ketdin daydiay a cameraman. Saanak ngamin nga agtalek iti panagruprupana, tita. Maaramidna ngata ti kasta iti anakko? Ania ti ammotayo? Ambisioso daydiay. Kayatna laeng ti pumaknang babaen ken ni Risa. Ta ammona nga isu laeng ti agtawid iti amin a sanikuayo. Saanko nga ipalubos a maysa laeng a mamirmiraot ti pagtinnagan ni Risa. Kasta kadi? Wen, iho. Sige, sige. Baliwakto laengen ti umawag. Bye. Bye, iho. Kas iti nakunak, saanko nga ipalubos a kas iti daydiay a lalaki laeng ti pagtungpalan ti anakko. Agyamanak unay kenka, honey. Ta iti likudan ti makuna a kinakurapayko, wenno kinagagangay laeng ti adda a panagbiagko, siak ti inayatmo. Natural. Sika ti nakariknak iti napudno nga ayat. Really? Wen met. Apay, dimo patien? Patiek ken mariknak. Ket sika ti nangpamaris iti biagko. Kastaak met, Demar. Ket sapay koma ta saankanto a mapukaw kaniak. Saan, honey. Dikanto koma mapukaw iti biagko. Ta no mapasamak dayta, agmanto la ketdi ti lubongko. Kunak la ketdi no saankayon nga umay. Apo met, naminsan la a nasapa a simrek, kastan ti bagbagam. Ha? Ay, joke lang met a. Daytoy ketdi met. Addan ditoy laptop-ko dagiti shoots tayo idi kalman. Kitaem man no okay met laeng. Sakbay nga i-send-ko iti boss tayo. Ay, sige. Kitaentayo man. Okay. Sabagay, agtalekak iti kabaelam kas photographer ken cameraman, honey. Wen met, ammok a perfect amin dayta. Ngem, siempre, kayatko met a kitaenyo. Sige. Oh. Wow! Anian? Nagpintaskan kadagita a posing ken ti suotmo, Risa? Ah? Sigud met a napintas. Uray ania ti isuotna, adda man make-up-na wenno awan. Apo! Nangngegmo daydiay, friend? Okay. Uray dina ibaga, ammok dayta. Di wow! O sige. Ituloyyo man laeng ti agsarsarita dita. Ta adda i-date-ek. Sige laeng, Demar. O, sige. Masapul a ma-edit sakbay nga i-submit-ko iti news director. Narabiianka manen a simmangpet, Risa. Ania la't inar-aramidyo? Sabalin sa metten ti ar-aramidenyo iti daydiay a mamirmiraot a cameraman-mo. Ania la ditan ti ibagbagayo, Mama? Saanak a kasta a babai. No saan, apay ngarud a daydiay ti kaykayatmo a kadkadua? Ket natural, isu ti partner-ko iti trabaho. Nangruna no adda aramidenmi a documentary ken news coverage. Awan ngata ti naun-uneg a relasionyo? Ania koma? Ipakpakaunakon, Risa. Saanko a kayat daydiay a para kenka. Mama. Nalawag kadi met laeng? I am sorry, Mama. Ibagak manen kadakayo, a. Saanyo koma a pakibiangan ti pakaragsakak. Saanyo nga idiktar no asino ti ayatek a tao. Ket ibagak man laengen kadakayo ti agpayso. Nagkinaawatankamin ken Demar. Ania? Ladigetek, no diak mapatgan ti kayatyo, ni Demar ti nakariknaak iti ayat. Isu ti nangpamaris iti lubongko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agingga ita. Nakapanawen ni Risa. Ngem, saan pay laeng a nagkulpa ti pungtotko. Saanko a namnamaen nga adda gayamen nagkinnaawatan dagiti dua. Saan a mabalin a ti kayat ti anakko ti masurot. Saanko nga ipalubos a maysa laeng a mamirmiraot ti pagtinnagan ti anakko. Saan a mabalin! Kunak no nabannogka iti shooting tayo para iti documentary tayo. Nakariingka pay met laeng, honey. Saankami nga makaturog. Medyo saankami a nagkinnaawatan ken ni Mama. Ania? Dinillawna manen ti pannakaladawko a simmangpet idi rabii. Ngem, saanna kadi a maawatan ti trabahom? Saan ngarud. Ngem, ay, saan a dayta ti nangnangruna, Demar. Ania? Ti maipapan kadata ti kangrunaan a panunotenta. Ammom, napilitanakon a nangibaga kenkuana iti maipapan kadata. Ket ania ti napasamak? Daydiay, nalaus ti pungtotna. Ay, talaga a dinak kayat para kenka. Well, uray no kasta, saan a dayta ti pampanunotem, okay? Uray aniat ar-aramidenna, saanto a marakrak ti ayan-ayatta. Honey. Ikarik, uray laksidennak nga anak ni Mama, no kasta ti kayatna. Saan nga isu ti masurot. Agyamanak, honey. Ket ikarik met, ilabanko ti ayan-ayatta nga uray isut' pakatayak. Oh, saan koma a kasta ti ibagam kaniak. Ngem ala, agyamanak unay, hon. Sige. Aginanakan, honey. Adda pay biahetayo inton bigat. Idiay Pagudpud ken Burgos ti papanantayo. Okay, no worry. Maturogakon. Sige, good night. Love you. Love you too. Bye. Ania la ketdin nga agpayso dagiti babaknang. Sabali ti pagrukodanda iti tao. Ngem, uray aniat ar-aramiden ti ina ni Risa, dinakanto mapagsina. Nasakit ti ulok, a. Napalaloak ti imminum iti rabii. Diaske. Saanko pay ketdin nga ammo no kasanoak a nakaawid. Ti laeng malagipko ket intulodnak ni Rodna. Ken naladawak a nakariing. Ammok nga adda agur-uray a trabaho idiay opisina. Cellphone-ko. Ni met gayam. Hello? Kunak no nakaturogka pay laeng. Kasano? Saanka pay nga umay ditoy opisina? Sorry, ngem karariingko. Nalipatam sa pay ti appointment-mo ita, engineer. Adda kadi? Di met ita ti panagsarakyo iti maysa nga investor a kayatna ti mangbangon iti pasdek negosiona ditoy Ilocos? Wen nga agpayso. Diaske. Sige, sige. Agdigosak laeng biit. Kalpasanna, umayakon a dagus. Sige ngarud, urayenka. Bye. Bye. Nasadsadutak. Nasadutak la koma a bumangon ngem. Ay, salbak ti kastoyen. Ni Risa ti gapuna amin dagitoy. Maysaka a nalattak nga engineer ken kontraktor. Nagtaud iti mararaem ken baknang a pamilia. Maysa la nga babai ti mangdadala iti biagko. Saan a mabalin. Panawen ni Mister Lee. Ngem inton ala 1 kano nga available, ta adda ka-meeting-na ita. Saan ket nasakit ti ulok. Sika ngamin, saanka a maanawan nga order nga order. Nangruna idi immay nakikatugaw kadata ni Dina nga star dancer iti club. Kasta kadi? Isu dayta. Adda hangover-mo. Ay, mapanta man ket agbulalo idiay highway. Nasaysayaat pay. Talaga nasakit ti ulok. Naguparak pay iti bathtub nga mawan latta. Agpagungganka met ngaminen nga aginum iti rabii. Kasla awanen sabali nga aldaw. Sakit ngamin ti nakemko iti kinaadayo ti rikna ni Riza kaniak. Ay na, engineer. Sika, agparikut iti babai? Sus, saan koma ni Riza ti mangdadala iti biagmo. Oh, apay a limlimted dagiti matam, Riza? Kua, napuyatanak laeng. Kasano? Uray kayatkon ti maturog. Diak latta maala ti tuturogak. Adda kadi parikut? Adda ngarud. Nakapungtot manen ni Mama idi imbagak kenkuana nga addan relasionmi ken Demar. Ania? Nasakit ti nakemko. Imparupana met ngamin a saanna a kayat ni Demar. Imparupak metten nga uray asino awan makalapped kaniak nga agayat ken ni Demar. Ania met ngaminen ni Tita Margie? Wen ngarud, sabsabali ni Mama. No agsasao, maibagak pay ketdin a kasla saan nga isu ti inak. Ay, umsienna amin. Nangruna ni Demar. Ibagam ngaminen ti amin maipapan kenkuana, a. Nga adda mabalinda iti biag. Nalawa ti farm ken adda pay ranchoda idiay Batangas. No kasapulan nga ibagakto dayta, ibagak. Tapno maminggan. Wen a. Saan ngamin a kayat ni Demar nga ipangas ti kasasaadda iti biag. Ket dayta la unay ti dayawek kenkuana. Humble la unay. Madi a. Uray, ta nalpasakon a nangan. Panawankayon ditoy. Ania? Makadlawak, ket ammok met ket ti mangrikna. Ania kadin ti kasta a sasawem? Ammok a kayatyo ti agwaywayas. Talaga a sika, Dina. Okay latta met nga uray addaka. Wen a ngem. Oh, apay, a kasla nakigtotka? Asino ti Da Rex? Diak namnamaen a maranaankayo ditoy, Riza. Sorry a, Rex. Ngem nalpaskamin, umunakamin. Ammok, kayatnak la nga ligligan. Saan a kasta, Rex. Talaga a nalpaskamin. Okay, sorry no nasingakayo. Adda laeng urayek a kliente. Sige. Ay, anian daydiay a tao? Napukaw pay ti ganasko. Sige, mapantayon kakadua. Bayadantayon ti naalatayo ditoy. Rumuartayon. Naranaanmi ida iti maysa a restaurant, Tita Margie. Ket saanak la ketdi nga agbiddut. Saan la nga trabaho ti gapuna a kasdiay ti kinadekket da Riza ken daydiay a Demar. Saanka a nagbiddut, Rex, iho. Inaklonan ni Riza nga addan relasionda. Ania? Sinalbag? Ngem saanko nga annugotan. Saanko a kayat nga agtinnag laeng ti anakko iti daydiay a mamilmiraot. Ambisioso. Tita Margie. No nasken nga yadayok ni Riza, aramidek. Maaramidyo ngata? No ay-ayaten la unay ni Riza daydiay? Wen, iho. No dinak tungpalen ni Riza, laksidek nga anak. Ania? Saanko a kayat a maysa laeng nga ambisioso ti agnumar kadagiti nagrigrigatanmi nga impundar iti daydi Facundo. O, sige. Ket saankayo nga agdanag. Saanak met a maupay ken ni Riza. Agingga iti sanda pay a nagkasar. Aggawek iti daydiay a Dimar. Medyo nagkintayegak iti naisawang ni Rex. Ania ti aramidenna? Saanko met a kayat a madangran ti anakko. Saanka met nga agbiddut nga agaramid iti dinudursok, Rex. Ta saanak met a bumdeng a mangidarum kenka nga uray pay nangato a pamilia ti nagtaudam. Medyo nawatiwat ti biahetayo, a. Mabalinyo nga iredoplatta. Saandak a mabalin a turogan, Demar. Amangan no sika ti makaridep wenno makatuglep bayat ti panagmanehom. Wen met, Demar. Okay kami laeng. O, sige. Dayta ket ti kaabaymo, a. Itay pay a madi ti moodna. Ta kasano aya, nabadtripak iti daydiay a tao. Ay na, saanmo a dadaelen ti aldawmo gapu laeng iti daydiay? Supay, a. Sabagay. Saankayo nga agdanag. No adda malabsantayo nga pagmeriendaan, dumagastayo man. Nasken a di madadael ti moodtayo amin. Guys, here we are. Wow! Wow! Nagpipintasen dagiti puraw a bato. Ay, kasla naigagara a naaramid. Isu dayta ti kunada a kapurpurawan ditoy Ilocos Norte. Wen, talaga a tourist attraction dagita a batbato. Wen, adu pay ti napipintas a lugar a mabalintayo pagshootingan para iti project-tayo. Ken kangrunaan ti papaaramidda a documentary da news director. No problem. Dayta ti kangrunaan. Ngem ta ngay addatayo met laengen ditoy, shootingentayo metten ti promotional picture ni Risa. Wow, a. Iti produkto da Mister Guanzon. Wen, iti kasta, mamaminsan ti taktak ken bannogtayo. Dayta, Risa, honey. Kasta, background mo ti windmill. Wow! Ken kasla nakasanggirka. Kasta, Risa. Ay, wow! Nagmayat ngem maitaytayab met ti suotko. Saan a bale, ta sexy ka. Bay-am nga agmulagat dagiti makakita kenka. Sika talaga. Okay. Sige. Baliw-baliwam laeng ti pose mo, honey. Wow, ha? Siakon ti makaammo. Okay. Iho, nakaawagka met? Wen, Tita Marge. Kumusta ni Riza? Adda kadi? Ay, awan, iho. Masuronak ngarud, ta nagpa-Ilocosda, ken ag-overnight da idiay. Ania? Kaduana ni Demar? Wen, iho. Adda kano i-shoot-da a documentary. Isuda laeng iti daydiay a tao? Kaduada kano ni Dina a gayyem ken katrabahuanda. Uray pay. Saanak nga agtalek iti daydiay a Demar. Saan laeng a sika, iho. Saanko a malapdan ni Riza. Awan ngarudenna. Maaramidda latta ti kaykayatda. Ket nagkasaten daydiay nga ambisioso. Ngem saanko nga ipalubos a daydiay a lalaki nga ambisioso ti pagtinnagan ti anakko. Adda ngata pay maaramidanyo ket agayan-ayatta gayamen? Saanko a maibaga, ngem aramidek amin a kabaelak. O, sige, sige. Baliwakto manen ti umawag. Mangpanunotak met iti nasayaat nga aramidek tapno mapagsinak dagiti dua wenno maagawko ni Riza iti daydiay a Demar. Iho? Sige, Tita Margie. Basta bye. Bye. Bye, iho. Saan a mabalin a daydiay ti pagtinnagan ni Riza. Kas iti nakunak, aramidek amin a pamuspusan. Ngem, ania ngata ti pampanunoten ni Rex nga aramiden? Kas iti nakunak iti naminsan, Saan nga agbiddut nga agaramid iti dakes ken Riza. Ta saanak a bumteng a mangidarum kenkuana. Dimo kunaen nga agbartekta manen, isu nga inawisnak manen iti club, Rex Parts. Agpaimas laeng iti turog. Siguradoka? Kasta manen ti kunam idi rabii. Ania ngay, di saanmon a nakasarita ti investor a klientetay koma? Bay-am daydiay. Saanak masayangan. Sayang daydiay a proyekto. Adu pay dita. Danagmon aya. Agsublinto met laeng daydiay ta datay ti kababaan ti presio. Wen met kadi a. Ala ketdin, uminumta. Okay. Oh. Siguro, pampanunotem manen ti nakitam itay iti restaurant, ania? Apalam kadi ti nakitam a kinaragsakda Demar ken Riza? Dimo man ipalagip, Rod. Nangruna, ket adda naammoak ken ni Tita Margie a mama ni Riza. Ammok a. Nadlawko pay la itay nga agpupudotka. Ania kadi manen dayta? Saanko nga ipalubos nga agtinnag ni Riza iti sabali. Uray aniat mapaspasamak. Ania kadi maaramidem? Sarungkarakto manen ni Riza idiay balayda. Saanko a sardengan. Adda kenka dayta? Ngem ania diay kunam a naammoam? Nagkuyogda kano manen a nagpa-Ilocos ket overnight-da idiay. Ania? No kasta, awanen, Pards. Adda la ketdin relasionda. Ket amangan no adda payen napasamak kadakuada. Ania? Kayatmo ngarud a sublaten ti nalpasan ti sabali? Naglamiisen ti pul-oy ditoy beranda nga ayantay ti daytoy a hotel. Wen, honey. Gapu ta aggapu iti naglawa a taaw ti pul-oyna. Manipud taaw China. Umayka. Irakusko man dagiti tagkiagko kenka. Okay, nasken kadi pay nga ipakadam kaniak? I love you so much, honey. Same here. Oh, ania ka kadi? I love you too. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. How's your night? Kasla naisangsangayan ti kinaragsak ti rupam a. Siempre. Ammok lattan ti gapuna. Naisangsangayan ti kinamaris ti aldaw wenno lubongmo, basta kaduam ni Demar. Natural. Kaduak ti nobiok. Makaalis ti kinaragsakyo. Makitak dayta. Ania ngamin aya ti ar-aramidem? Aklonem ngamin ni Resty a technician. Wa. Koma, kasla met mabutengak nga agayat. Ania? Amangan no pangang-angawannak laeng. Damagko nga adu kano met ti aggusto kenkuana. Ay, ket tingitingem a naimbag a. Asus, kaano pay a makiayan-ayatka? Mala, bay-am, ta panunotek a naimbag. Kunak la ketdin no agindegkayo idiayen. Unay met dayta nga ibagbagayo, Mama. Ania koma met ti rason nga agindegkami idiay napananmi? Ania ti ammok? Mama, trabaho ti napananmi idiay. Nasayaat laeng no kasta. No ania man ti pampanunotenyo, no dakes man, diak maaramid, Mama. Ket uray bilang mailaw-anak, awan aniamanna. Gapu ta kaayan-ayatko met ti pakailaw-anak no bilang. Riza! Sige, Mama. Ay, wen gayam. Adda insangpetko a pasarabo kadakayo. Adda idiay lamisaan. Nabannogak iti biahe. Isuna, mapanak aginanan. Mariknak. Talaga a sukirennak ti anakko maipapan iti pannakirelasionna. Ay, palubosak kadi lattan. Saan ngamin a sumina iti panunotko ti naibaga ni Rick. Saanko met a kayat a maisagmak ti anakko. Naimbag man ta nakapasiarka, Rex, iho. Adda kadi ni Risa, tita? Wen, nabiit pay a simmangpet. Ngem nagdiretso iti silidna. Mabiit laeng ta mapanko ayaban a. Sangsangpetta pay laeng. Wen, tita, agyamanak. Adda ni Rex, iha. Sorry, Mama. Nasakit ti ulok. Kayatko ti aginana. Nabannogak unay iti biahe. Wen a, ngem uray apagbiit laeng. Mama, nakaiddaak la ngaruden. Nasakit ti ulok, kunak. Pagustuam koma laeng, iha. Ania kay metten? Agpakataoka koma met a. Awan asiyo kaniak, Mama. Sorry. Talaga a nasakit ti ulok. Sige, sige. Agsaritata inton madamdama. Uray sinangonaka la koma, ngem pulos. Isu a sardengamon ni Risa, Rex. Apay? Ibagak kenka. Uray aniat mapaspasamak, agkawak ni Risa ken Demar, maawatam. Balakad laeng met ti maysa a gayyem ti imbagak. No kasta met laeng ti ibagbagam kaniak, nasaysayaat laengen nga agsinan ti dalanta. Ania? Saanko a kayat nga adda mangkonkontra kaniak. Sige a, no dayta ti kunam. Agyamanak. Ha? Ni Rod! Rod! Wah. Pimmanawan. Dinakon intaltalek. Nakaguran ti gayyemko. Sinalbag. Ni Risa ti amin a gapuna dagitoy. Maysa a galit kaniak. Ammok a nagpambarka laeng itay a nasakit ti ulom, ta dimo kayat a sanguen ni Rex. Mama, talaga a nasakit ti ulok. Awan kadi ti asiyo kaniak? Saanmo koma a bastosen ni Rex, tapno saan a makapanunot iti dakes kenka. Awan mabalinko, Mama. Gapu laeng ken ni Rex, kasla saandak nga anak iti tratoyo. Mamin-anon nga ibagak kenkuana a sardengannakon ngem natangken ti ulona. Ita, dakayo ti mangipappapilit. Uray pay, sanguem a, kasaom a nasayaat. Diak ngarud mailingen ti riknak kenkuana gapu ta bastos la unay kaniak. Dagullit, saan a makaaw-awat. Adda ngarud maaramidantayo no napudno ti riknana kenka. Uray pay. Talaga a kasta, anak. Ipakitana latta ti kinapudnona. Ngem awanto ti maurayna kaniak, Mama. Masdaawak ngamin a. Kas iti nakunakon, nagadu ti nangangato a tattao ken adda mabalinna a nagarem kenka. Daydiay ketdin nga, ay, Apo aya, makasaoak manen a kunak. Sorry, Mama. Saan koma ti kayatyo ti masurot maipanggep iti panagayatko. Addaanakon iti husto nga edad. Kangrunaan iti amin, siak ti makidenna iti lalaki nga ayatek wenno pakiasawaak. Saan met a dakayo. Apay a dakayo ti agpili para kaniak? Saan met a dakayo ti makidenna, siak met. Saan a dakayo, Mama. Risa! Ladingitek, Mama, ngem nasakit ti nakemko iti ar-aramidenyo kaniak. Diyo koma ideldel kaniak ti tao a diak kayat. Masdaawak, Mama. Ania la unay ti kayatyo iti daydiay a Rex? Apay nga ideldelyo kaniak? Adda kadi utangyo kenkuana a kayatyo a bayadan ket siak ti pagbayadyo? Risa! Sorry, Mama. Nagadun ti maibagbagak a saan a maiparbeng. Ngem, saan a kinabaknang ti makaparagsak iti amin a tao, Mama. Para kaniak, saan a dayta kinabaknang ti kitkitaek iti maysa a tao. Ngem no dakayo ket kastakayo. Sorry, saanak a kas kadakayo. Saanyo nga am-ammo ni Demar. Ibagak kadakayo, Mama, no kinabaknang ti pagsasaritaan, baknangda met, adda mabalin ti pamiliada. Ania? Kanammok, nasayaat ti pamiliada. Saan a kas ken ni Rex nga, ay, bilibkayo la unay iti daydiay bastos a tao. Naimbag koma no saanko nga ammo ti pakasaritaan ti pamiliada. Nangruna ket politician ti amana. Risa! Apay nga ideldeldak iti tao a diyo met ammo ti kinabuyokda? Mama, laglagipenyo, addaak iti media. Saanyo koma liplipatan dayta. Adu ti ammok a buyok ti dadduma a politicians dita. Nangruna ditoy lugartayo. Ni Risa ti puon ken gapu amin dagitoy a mapaspasamak. Saan a mabalin nga diak magun-od ti tartarigagayak. Wen, saan nga isu ti pakaigapuan ti pannakadadael ti biagko. Saan nga isu ti pakatungdayan amin nga rapaapko. Apay a dinak maawatan ni Mama? Apay ngata a nasken a pakibianganna ti pakaseknan ti pusok? Ladingitek no diak mapatgan ti kayatna. Ni Demar ti ay-ayatek. Isu ti nakariknaak iti napudno a panagayat. Isu ti nangmaris iti lubongko. Isu ti ayatek agingga't umang-angasak. No mapukawko ni Demar, awan siguron ti kas-eskan kaniak ti biag. Isu nga iti daytoy a gundaway, labsingek ti pagayatan ni Mama. Ni Demar. Hello, Demar, honey? Hello, honey. Kumusta ti turogmo idi rabii? Ay, okay laeng. Apay, nagsapa nga immawagka? Wen, mailiwak ngamin iti bosesmo. Anian dayta? Manganta koma iti paboritota a panganan. Adda ngamin napateg nga ibagak kenka. Oh? Okay, okay. Ania nga oras? Sika, no ania nga oras ka makaruar? Alas 10 ngata. Okay laeng? Oh, sige. Dagasenka dita balayyo. Wen. Sakbay ti alas 10, addaakon dita. Okay. Sige ngarud, dagasennak. O, ania, awanen ibagam? Awanen, honey. Sige, bye. Bye. Ay, apay ngata nga immawag ni Demar a nakasapsapa? Ania ngata ti ibagana? Kasla napateg la unay. Rummuarka, Risa? Wen, Mama. Adda kadi manen photoshoot-yo? Awan. Dagasennak ni Demar. Adda kano napateg nga ibagana kaniak, Mama. Nalabit, pagsaritaanmi ti planomi nga agkallaysa. Ania? Apay, talaga kadi nga agpakamaagkan? Saan a kinamaag ti makikallaysa iti ay-ayaten, Mama. Kas iti nakunak, ania koma ti maganabmo iti kas ken Demar? Mama, saankay koma met a mangtagbassit la unay iti tao? Apay, damagek man kadakayo. Idi nakikallaysakayo ken ni Papa, ti kadi kinabaknangda? Ti kinitayo, ti inayatyo? Gapu kadi ta adda mabalinda iti biag? Isu kadi ti nangrukodanyo iti pannakikallaysayo ken ni Papa? Saan, siempre, ay-ayatek. Met la gayam. Apay nga ipilityo kaniak ti tao a diak met ay-ayaten? Gapu laeng ta baknang? Diay kinabaknangna ti ayatek? Kasta kadi, Mama? No way. Ni Demar ti ay-ayatek, ket isu ti pakikallaysaak. Saan ket a ni Rex, gapu ta baknang wenno nangato a tao ti pamiliana. Risa! O sige, Mama. Addan ni Demar. Mapanakon. Bye, Ma! Wen gayam. Saandakon nga urayen inton aldaw. Mangaldawkayto lattan. Adu ngamin ti ikamakami a report. Ken adda live coverage mi maipapan iti pannakahearing ti maysa a nangato nga opisial a maatap a nainaig iti korupsion. Ania? Ket ammoyo kadi no asino daydiay nga opisial, Mama? Asino? Ti papa ni Rex. Ania? O sige, Mama, mapanakon. Sadino ti ayanyo, friend? Adda papananmi ken Demar. Madamdama nga umayak dita station. Okay. Kunak no saankayo nga umay. Umaykami. Adda la biit papananmi ken Demar. Wanan, ammok lattan a, adda man date yon. Natural. Isu a, makiayan-ayatka metten, friend. Tapno adda met kadi date mo. Kayatko koma. Kaso, awan met ti mabirokak a kas dita BF mo. Ania? Kunak la ngaruden kenka. Aklonmo ni Restituto. Ay, ni Resti a technician tayo. Ania? Ay! Sige, sige. Enjoy the rest of the day, friend. Bye! Ay, nakaap-apal nga agpayso ni Risa. Nasingpet, nagaget, ken naguapo ni Demar. No siak ni Risa, ay, pulos a diak met isukat iti daydiay a Rex nga adda barbarbadona. Di adal pay met ngarud ngem, ay na, uray awan BF ko no kas kenkuana nga uray baknangda amin a baknang. Ania ti kayatmo a sawen daytoy, Rod? Dimo impake metten dagiti alkamem ditoy opisina. Saan kadi a dinak kayaten a kadua? Ta mannakibiangak la uray. Ay, sorry. Maawatam koma ti amin. Ammom a nadagsen ti parikutko maipapan ken ni Risa. Ammok. Ngem sika la ngaruden ti balakadam, sika pay ti adda ganasna nga agpungtot. Ulitek, sorry na. Saanko nga ammo kenka. Nagbalinkan a maag gapu ken Risa. Kayatmon sa pay a dadaelen ti biagmo gapu kenkuana? Rod. Nga ultimo panaggayyemta ket madadael gapu iti dayta. Sorry ngaruden. No saanmo a kayat ti maysa a gayyem wenno tao a mannakibiang, pues, saanko met a kayat a gayyem ti pulos a dina denggen ti balakadko kenkuana. Basta daydiayen nga orderta? Huston, adu unayen. Santa met la a maibus. Okay, sika ti makaammo. Okay. Bayat nga ur-urayenta dagiti orderta, ania diay kunam nga ibagam kaniak? Ta kasla nakapatpateg la unay? Agawidak idiay lugarmi. Adda laeng asikasuek idiay farm. Ngamin, kayatko ti ag-shift iti organic farming. Kasta metten dagiti tarakenmi. Kayatko nga organically grown da amin. Mula ken dagiti ayup. Oh, really? Mayat dayta, ah. Dakkel ita ti demand iti organic product. Oh, that's great, my dear. Wen, han. Sika, no sumurotka kaniak? Agurayka. Okay, mabalin met. Uray ayabam ni friend mo. Ket adda pampanunotek. Ammok a magustuam. Ania dayta? Agpictorial tayo metten idiay. Napipintas ti view idiay, kunam sa. Oh, talaga? Oh, yeah. Kayatko. Sige ngarud. Ibagam dayta kenkuana. Ammok a maragsakan met ti loka. Daytan ti kaykayatna, ti aglawer. Nakasaritak metten ni boss ken ti news director. Mangaramidak iti documentary para ti organic farm mi. Agbalin a model. Ket kayatda la unay. Napintas kano a paset ti news program ti TV channel nga ayantayo. Agagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Really? Wen, kaano pay a rinabakka aya? Wow! Ay, magustuak iti probinsia, ta presko ti angin a lang-aban. Ken, tapno saan a masayang ti oras ken aldaw, kunam, ag-photoshoots tayo kano idiay. Ken agaramid kano iti dokumentary ni Demar maipapan iti organic farming. Wow, ah! Ay, wen, saanka nga agdanag. Itugotko amin a masapul. Apay, masapul aya nga ag-make-upak? Ket ti paruarentayo, balasang iti away. Awan make-up, gagangay laeng ti pagbado. Wen, ammok. Ket adda dagiti props nga itugotko para iti dayta tapno agparang a kasla pudpudno a balasang iti away. O, siguradoka? Wen a. Ken adda bitbitmo a basket. Ken nakapayabyabka. Nakakainka laeng. Ken, basta. Oh. Wow, ah. Dayta ti pagbilibak kenka. Nawada ti panunotmo no maipapan iti arte. Nasursurok daytoy ken Demar, kunam sa. Oh? Wen, ken maysa, nature lover-ak, kunam sa. Sabagay. Ken ammok, uray ni Demar, adda met suotna a pang-farm. Makitak met laengen ti farm daydiay Batangas. Uray siak. Makitam, no kinabaknang ti pagsasaritaan, ay, saan a maudi ni Demar. Ken ammok a nagtaud iti nadalus a wagas. Saan ketdi a manipud iti kinadakes. Ay, hustoka. Ay na, nabuyak ti news tayo idi kalman maipapan iti ama ni Rex. Ay na, kababain! Ania metten. Kababain ti damag maipapan ken ni Papa. Ad-adda itan a dinak kayat ni Risa. Isuda pay ti maysa a nang-cover iti naangay a hearing live. Kalpasanna, immikay payen kaniak ni Rod a gayyemko. Sinalbag ti kastoy a biag. Agpakadaka ken ni Mamam. Wen. Kasano no dinaka palubosan? Ania koma a gapu? Ibagak a trabaho ti gapuna a mapantayo idiay. Sige. Oh, apay? Naugnegen ta sennaaymo? Saanko nga ammo no ania a talaga ti saanna a magustuan ni Mamam kaniak. Ania man ti rasonna, saanmo a panunoten. Saanka nga agparikut dita. Ta uray ania pay dayta, dinakto pulos maublag ni Mama. Han? Awan makadiktar kaniak no aniat aramidek. Nangruna no pakaseknan ti pusok. Agyamanak no kasta. Ta sika, sikanto laeng ti ayatek. Ta sika ti nangmaris iti lubongko. Nagimnasen a denggen dagita a balikas, han? Makapnek iti puso. Makapabang-ar kaunggan. Apo, dayta ket, agdaniyawkan sa pay ketdi a kunak. Ibagbagak laeng ti pudno a rikna a nagubbog iti kaunggak, han. I love you very much. Ket kas kenka, no siak ti nangmaris iti biagmo, sika met ti nangpasantak iti arapaap ken biagko. Ket no sika ti mapukawko, saanak nga agduadua. Agmanto ti lubongko. Ket samsam-itekto payen ti pumusay, ngem ti mabati a manglapunos iti limto. Anian dayta? Kasla maitayokak pay a makangngeg. Yes, honey. Aniat kinunam? Sumurotka ken Demar idiay Batangas? Wen, Mama, ngem saan laeng a siak, kaduak ni Dina. Apay, mapanmo idanongen ti bagim? Ania kadi dayta nga ibagbagayo? Kasta kadi ti kinababak a kita ti babai iti panagkitayo? Ania ngamin ti rason a sumurotkayo? Siempre, trabaho, Mama. Adda pictorial wenno photoshoot mi idiay. Ken adda documentary nga aramiden ni Demar maipapan iti farm ken pastoda. Mai-feature iti news mi. Ket no kayatko nga ited kenkuana ti bagi, saanen a masapul nga idiay pay. Di uray ditoy, mabalin. Ania? Natakneng a lalaki ni Demar, Mama. Pulos a dina ginundawayan ti kinalupoyko. Dayta ti dayawek kenkuana. Mala, ala man laengen. Basta ti makunak, agannadka. Saanen a nasken nga ibagayo kaniak dayta, Mama. Nataenganakon. Ammok a natalgedak ken ni Demar. Awan. Talaga a diak malapdan ni Risa. Ket, ania ngarud ti mabalinko no isut' pagragsakan ti anakko? Makitak ket awanen maaramidak. Ay, siguro, naikari a dayta ti gasatna, wenno naikari a pagtungpalanna. Ket saan met ngata a nagbiddut. Ket ni Rex, kasla diak patien ti nabuyag a damag maipapan iti amana. Pudno ngata a corrupt official ti amana? Ladingitek, iho, ngem awan ni Risa. Di pay simmangpet manipud station da? Saanda a napan ita, ngem ketdi, napanda kano idiay Batangas nga ayan ti rancho ken farm da Demar. Ania? Adda rancho ken farm da? Isut' kuna ni Risa, mapanda kano agpictorial ken agaramid iti documentary maipanggep iti organic farm da Demar. Kasta aya? Pinalubosanyo ni Risa a simmurot iti daydiay a lalaki? Kasanon no... Maawatak ti pampanunotem, Rex, iho. Kasanon no pagaramidan daydiay a lalaki ti maikaniwas ni Risa? Saan met siguro? Ammoyo, awan panagtelekko iti daydiay a Demar. Ambisioso. Ammona ngamin a ni Risa laeng ti anakyo ken agtawid iti kinabaknangyo. Ha? Isu a dikay koma agtaltalek la unay iti daydiay a lalaki. Linapdanyo koma a simmurot ni Risa. Ay, kua, iho. Adayo met siguro a pagaramidan ni Demar iti dakes ni Risa. Adda met ni Dina a gayyemna a kaduana. Kasta kadi? Sige, saanak ngaruden nga agbayag. Wen, Rex. Pasensiakan. Ay, wen gayam. Adda man madamagko. Ania dayta? Kumusta met ti kaso ni Papam? Pudno kadi dagiti akusasionda kenkuana? Kua, saanko nga ammo, ngem ti ammok, politika laeng dayta. Pards, apagbiitka met dita balay da Risa. Apay, saannaka kadi manen a sinango? Awan ni Risa, Bino. Ah, di pay simmangpet? Ta adda manen date da ken Demar? Nagkuyogda kano ken Demar a napan idiay Batangas. Batangas? Wen, napanda kano iti rancho ken farm da. Adda kano photoshoots da. Ken agaramidda kano iti documentary a para iti TV channel nga ayanda. Awan ngaruden, Pards. Nalpasandan ni Risa. Ania? Kuanen a. Husto ti kuna ni Rod kenka. Lipatemon daydiay a Risa, ta nalpasanen daydiay a cameraman. Bino? Adda panggep ni Demar a nasabeng. Isu a no siak ti sika, baybay-amon ni Risa. Adun a perhuisiom kenkuana. Ngem awan met magangganabmo. Dukkotek ni Risa. Ay sus. Talaga nga agmauyongka no aramidem dayta, Rex. Kitam a, nagsinakayo ken Rod a best friend mo gapu iti dayta. Wen, talaga nga agmauyongak gapu iti nalabes a panagayatko kenkuana. Uray ania ti mapaspasamak, masapul a siak ti ayaten ni Risa, Bino. Sige, Apantan, kayatko ti agbartek. Manipud ita, sikan ti kaduak. Saankon a namnamaen daydiay a Ron. Wow! Nagpintas a boya! Magustuam kadi? Wen. Manipud ditoy, agingga iti daydiay a puon ti balete, ken iti igid daydiay a kakaykaywan, paset ti farmmi. Adda 10 hectares ti rancho wenno pastomi. Ken makitam met tay ayan dagiti tarakenmi a kalding, native a baboy, ken dagiti nadumaduma a taraken a kas iti organic chicken, para karne, ken para itlog. Diak pulos namnamaen daytoy a makitak, Demar. Saan met a nasken nga ipangasko kenka. Naglawa. Nagpintas a lugar. Ket iti dayta met a paset, makita ti Bulkan Taal. Wen. Oh, daytoy ti ideal place a kayatko. Kinapudnona, inton makapagkasarta, kayatko a ditoy ti pangbangonanta iti balay, no mayatka. Sure, honey. Kayatko. Ken iti daydiay a paset, adda met nagduduma a fruit trees. Adda rambutan, lansones, ken nalawa met bassit ti dragon fruit farmmi. Wow! I love it! Bale, 10 nga ektarya ti adda ditoy, ken adda pay 3 ektarya iti kabangibang a barangay. Mapantayto. Wen a. Tawidko kadagiti nagannak kaniak. Isu nga uray nalpasakon idi iti MASSCOM, nangalaak pay iti veterinary. Ken adda met unitsko iti agriculture. Ket dagita ti saan nga ammo ni Mama. Ita a dakkel ti demand ti organic product, agsipak iti organic. Padasek iti daytoy a lugar. Adda met aganay 2 ektarya a mamulmulaan iti natnateng. Wow, ha? Addan nakasaritak a farm technician. Ket no kaskasano, daytoy farmko ti kaunaan nga organic farm ditoy probinsia. Nagpintas ti planom. Wen, kayatko nga isagana ti amin para iti bangonenta a pamilia. I'm so happy and very proud kenka, hon. Kastaak met, honey. Kas iti kinangayad daytoy a lugar, pinangayad dagiti adu a muyong ti kinapresko ti anginna. Ken kaadda pay laeng ti kakaykaywan. Ket iti dayta a paset, adda nabnabiag nga ubbog, nga isut' pagtataudan ti pagsibugmi iti mulami. Sa, nainayonka pay a diosa iti biagko. Oh! Nagmaris ti lubongko. Ay, nakaad-adu nga ibagbagam. Kaska la agdandaniw. Gapu kenka, honey. Wen, sika ti nangmaris iti biagko. Sika ti kired ken inspirasionko iti biag. Iti amin a plano ken sirmatak iti masakbayan para iti bangonenta a pamilia. Wow, ha? Ket iti daytoy a pantok ti nalawa a garden ken naagda-agdan a pagmulmulaan iti nateng, mangbangonak iti umok ti ayan-ayatta. Apo, nagpintasen nga arapaap dayta. Madi ka agdanag, ta anggayanka. Duata a mangtun-o iti napintas ken namaris nga arapaapmo. Ket ikarik, patay laeng ti makalapped iti dayta nga arapaap ken napudno nga ayat. Ala wenen, mamatiakon kenka. Ngem saanmo koma a dakdakamaten dayta a balikas. Agsiddukarak. Sorry, honey. Ngem iladladawak laeng kenka no kasano ti kinapudno toy ayatko. Ala wenen! Pulos met nga awan panagduaduak iti dayta a panagayatmo kaniak ket. Ket ikarik met kenka, agnanayon ti nadarisay nga ayatko. Sika ti puon ti biagko. Sika ti aminko. Ta sika ti nangmaris iti lubongko. Saan gayam a sumangpet ni Ma'am Risa, madam? Wen, Annang. Saanko nga ammo no mano nga aldawda idiay Batangas a lugar ti nobiona. Ay, kasta gayam. Ammoyo, madam, Ta singpet ti nobia ni Ma'am Risa. Ania? Iti naminsan nga adda ditoy, ken nagsarsaritada, nangngegko ti saritaanda nga adda kano nalawa a farm ken rancho da Demar. Ania? Naggambel ti kayan-ayat ni Ma'am Risa. Agasem, baknangda gayam, ngem kaykayatna ti agbalin a cameraman laeng. Ay. Ngem daydiay a Rex, ma'am, ay, nagsuplado. Iti naminsan a nagpasiar ditoy, saanko laeng a nailukat a dagus ti gate. Binugkawannak ketdin. Ania? Wen, madam. Nairana idi nga awankayo. So, saannakayo a nadanon. Nagdardaras a pimmanaw ket dandaninak pay nadalapos. Annang? Ay, sorry a, madam. Naibagak metten kadakayo. Sige, panawankayo pay ditoy. Ay, wen gayam, ania ti kayatyo a merienda, madam? Makaammoka. Wenno, itimplaannak laengen iti kafe. Nadlawko met ketdi dayta. Dakkel ti nagdumaan da Rex ken daydiay a Demar. Ken saanko a pulos namnamaen nga adda gayam mabalinda iti biag. Ta kasano met ngamin, simrek a cameraman laeng iti daydiay a TV channel. Sabagay, hobby-na la siguro met. Ngem ni Rex, kasano ngatan? Saanko a malipatan ti kunana a mangaramid iti pamuspusan tapno maagawna ni Risa ken Demar. Ay sus, amangan no agpegget ti anakko. Nagsayan ti panagraemko iti pamiliada idi nairaman ti amana iti eskandalo iti korupsion. Wow! Nagpreskon ditoy ken, ay, makapabang-ar, rikna. Natural. Presko, saan a polluted. Nagkasatka talaga, Risa. Silent millionaire ti kaayan-ayatmo. Anian? Naglawa ti pagargardenna. Ken talaga a napintas daytoy a lugar. Kalkalapaw laeng nga agpayso ti adda ditoy a paginanaan dagiti gardineroda. Nagpintas a lugar. Ket kayatko a ditoy ti pakaalaan ti makuna nga obra maestra pictorial maibackground ti nalawa a farm. Wen ngarud. Magustuak ti plano ni Demar iti daytoy a paset. Ta ditoy kano ti pangbangonanna iti umok ti ayan-ayatmi. Ay, anian? Saan kadi? Manipud ditoy, matan-awam ti entero a paset ti garden, ken nadumaduma a paset daytoy a disso. Wen ngarud. Uray bungalow laeng ti maipatakder ditoy. Kontentoakon. Ta ti napateg, kaduak ti ay-ayatek, ken makuna a puon ti biagko. Apo, nagganasen a biag. Wen, ammom met a ni Demar ti aminko. Awanto a pulos ti makaartap kenkuana iti biagko. Isu ti nangmaris iti biagko. Agpadakayo a nagasat, friend. Kasano ni Tita Margie? Saanna a magustuan ni Demar para kenka. Awan maaramidanna, Dina. Ken nariknak. Medyo nagbaliw ni Mama manipud naibagak kenkuana ti status da Demar iti biag. Kasta kadi? Wen, atapenna ngamin idi damo a nakura pay laeng da Demar. Ket kayatna laeng kano ti bumaknang babaen ti panangasawana kaniak. Ania met ngaminen ni Tita? Wen ngarud. Ngem nadlawko a nagbaliw idi naammoanna ti pannakairaman ti ama ni Rex iti korupsion. Ala, sapay la koma ta awanton ti rumsua a parikutyo. Adda pay, friend. Ngamin, saanta nga ammo no ania ti pampanunoten ni Rex. Ha? Ammom metten daydiay. Kasla saan a professional. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Gasem dayta, immal-aldawan, addatan ditoy nga agin-inum. Nagadu a trabaho idiay opisina. Nangruna kadagiti napanawan ni Rod. Makauray dagidiay. Ania? No dimo ket ti uminum, umunakan. Panawannak ditoy. Awan lat dumam ken Rod. Ni, kasano a panawanka? Kasano no malabsam manen ti uminum? Ania koma? Saan. Saanka a panawan, Pards. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. No naaramid ni Rod ti nangpanaw kenka, saan kaniak. No kasta ngarud, danggayennak. Kayatko a planoen no ania ti nasayaat nga aramidek tapno maagawko ni Risa manipud ken Demar. Talaga a dadaelsan ti biagmo gapu ken Risa. Addan nakasaritak nga engineer ken architect, honey. Umaymi kitaen daytoy a disso. Ditoy a bangonek ti dua a kadsaaran a balayta. Kayatko, naidumduma a balay nga isut' umok ti ayan-ayatta. Okay, sika ti makaammo. Ngem ibagak manen kenka, diak kalkalikaguman ti pimmalasio a balay. Simple laeng ti kayatko. Uray bungalow laeng, ta ti napateg, kaduaka. Wen, saanka nga agdanag. Saan a pimmalasio. Ngem ketdi, naidumduma ti designna. Sige, alaman laengen. Mangbangonak ditoy a paset a matannawaganta ti aglawlaw. Ti nalawa a pasto. Ti organic farm. Kasta metten a matannawagan ti Bulkan Taal ken ti baybay iti abagatan ken laud. Wow! Ma-imagine kon. Kayatko a malpas ti balayta sakbay ti kallaysata. Kasta? Ken kayatko, ditoyto metten ti pakaangayan ti kasarta. Wow, nagpintasen. Kayatko a naidumduma ti maangay a kasarta, honey. Saanak a nagbiddut a nagayat kenka, Demar. O, ania? Rugiantayon ti pictorial? Okay. Nakaap-apalkayo. Nag-sweet kayo. Manen. Kunak la ngaruden ket. Agasem dayta. Nakatugaw ni Demar iti bangko a kawayan. Kalpasanna, nakaiddaka met a nakapungan kadagiti luppona. Bayat ti panangam-amleyna kadagiti nakangisngisit ken nagatiddog a buokmo. Unay daytan, ta imbagam pay laeng. Abakyo pay ti adda maysa nga eksena ti pelikula. Ania? Kasla pelikula da Richard Gomez ken Donso Gata. Apo, nagadun nga imbagana. Ania daytan nga ibagbagam? Bumangonak man laengen. Okay, rugiantayon ti pictorial. Ta di ket ania la ditan ti ibagbagam. Sige. Ta isublatko met ti video para iti documentary, para iti organic farm toy farm mi. Yes! Actually, addan nabirukan ni station manager nga ag-sponsor iti nasao a documentary. Wow, ha? Ket maragsakanak a ma-feature toy farm mi. Dayta, honey. Diay kasla maitaytayab ta atiddog a buokmo. Okay, okay. Kastoy? Okay. Daydiay met a paset ti background mo. Sige. Ken mapantayo koma a mismo iti garden, Demar. Kampay idi, aggaggaik iti garden. Nakapayabyab ken nakakain iti inabel a suot ti maysa a gagangay a Pilipina iti away. Wen. Itandudotayo met a ti makuna a puro a balasa nga Ilocana. Dayta man ti magustuak kenka, Dina. Nabaknang met ti kapanunotam. Nakasursuroakon kadakayo, nangruna kenka, Demar. Talaga nga adu ti ammom maipapan iti photography ken arte. O ala, maminsan pay. Okay. Kampay idi, adda iggemmo a basket. Ken nakabitbitka pay iti transistor radio. Okay, mabiit lang ta alaek ti radio ken ti basket. Dayta ti purpose-na no apay a pinaitugotmo tay transistor a pagdengdengganda iti drama dagiti istaom, Demar? Wen. Alan, kampay idi, magmagna, honey. Okay. Sure. Alaanka iti side view. Nakasango ken nagduduma nga anggulo. Okay? Sure. Sige, sige. Sabali laeng ti video shots. Okay? Irugitayon. Ladingitek, Rex, iho, ngem awanda pay. Ay, awanen ti ida. Panagkuna ket naaramiden ni Demar ti kaykayatna idi anakyo. Rex! Ngem saanak pay laeng a naupay. Awan pay kinayatko a diak nakunot. Saanko nga ipalubos a daydiay a lalaki ti pagtinnagan ni Risa. Sige, dayta. Bye. Diosko, ania ti pangpanggepen ni Rex nga aramiden? Ay, awagak man ni Risa. Eksakto a break mi, Mama. Madama pay ngamin ti photoshoots mi. Ngem, saan a bale, malmalpasen. Kasta kadi, iha? Kalpasanna, ag-video kami pay ken Demar para iti documentary na iti farm ken ranchoda. Oh. Isu a saan kami pay a makaawid. Masapul ngamin a malpasmi amin dagitoy. Gapu ta kasapulan ti kliente iti endorsement ko a product. Ken adda met ti sponsor iti station mi. Maipapan iti documentary. Kasta kadi? Ala ket. Sayaatenyo ngarud, iha, ken agannadkayo. Wen, Mama. Ken ibagak nga agannadkayo nangruna ken Rex. Ha? Kalkalpasmi a nagsarita, ket adda diak nagustuan nga imbagana. Ania? Annadanyo laeng, nangruna kenka. Saanka a mapan iti papanam nga agmaymaysa. Mama! Sorry, iha. No idi ket kayatko a ni Rex ti pakiasawaam. Saan itan. Ania? Sige. Baliwantanto ti agsarita no makasublikayo ditoy siudad. Oh, sige, Mama. Bye, iha. Bye. Ania ngata? Apay a kasdiay metten ti ibagbaga ni Mama? Adda kadi dakes a pangpanggepen ni Rex nga aramiden kaniak? Saan nga agbiddut nga agaramid iti dakes kenka, honey. Aglasat nga umuna iti rabaw ti bangkayko. Sakbay a maaramidna ti dakes a gagemna. Uray siak. Matayak pay nga umuna sakbay nga agballigi ti dakes a panggepna. Ania metten daydiay a Rex? Barbado a talaga. Isu ketdin ti agbalin a parikut. Nasken nga agannadka, Risa. Nangruna inton makasublitayo idiay siudad. Saankayo nga agdanag. No nasken a manghireak iti detective a mangsiput iti amin a garaw ni Rex, aramidek. Honey. Saan nga isu ti mangdadael kadagiti amin nga arapaapta, honey. Kasla diakon kayat nga aginnadayota pay, honey. Ania? Kayatko, tunggal kanito, addaka iti sibayko. Unay daytan. Isu nga iti panagsublita idiay siudad, umaykon kasarita ni Mamam. Kiddawekon ti imam kenkuana. Oh, sige, sika ti makaammo. Mabutengak. Amangan ngamin no mapukawka. Anian? Wen, honey. No sikan ti mapukaw iti biagko, masiguradok Agmanto ti namaris a lubongko. Saanakto a mapukaw. Ikarik, sika ket sikanto laeng ti ay-ayatek. Honey. Promise. Awan kadi pay da Risa, tita? Awanda pay ngarud. Maikatlo itan nga aldawda. Sinalbag idiay Demar. Mapaltogak. Madam, pasensiakayon. Saanna sa nga ammo ti sasawenna. Pudno met ti ibagbagak. Mapaltogak daydiay nga awanan bain. Saan a mabalin nga isu ti pagtinnagan ti ayatek. Rex, ti nasayaat agawidtan. Kababain ken madam. Ay, ti nasayaat, Barok. Agawidkayon ta yananam, Rex. Wen, tita. Ngem ulitek diay imbagak. Paltogak, Demar. Adda dimteng ket da Risa. Ania? Addan ti babai nga ay-ayatek. Rex, agawidtan. Kababain ken Risa a makitanaka a nabartek. Ania koma? Bay-annak! Kasaok iti nasayaat ti nalaing a lalaki. Addaka ditoy ket nabartekka pay? Wen, nabartekak gapu kenka, Risa. Ania? Ket sika met a lalaki. Rex. Awananka iti bain, Rex! Apay a dinanogmo latta ni Demar? Sorry, Risa. Pare Demar. Hoy, lalaki! Saanka a maikari ken ni Risa. Siak ti maikari kenkuana! Saanmo nga ammo ti sasawem. Pare, yawidmon ti kaduam. Rex, agawidtan. Apay, adda reklamom iti panangdisnogko kenka? Ha? Huston, nagbastoskan. Apay a mangriribukka ditoy? Husto koma dayta. Ay na, matayak iti nalaus a nerbiosko kadakayo. Pumanawkayon. No dikay pay la pumanaw, mangayabak iti pulis. Bastoska, barumbadoka. Kaska la sana di a. Wen, pumanawkami! Ngem saanta pay a nalpas, lalaki. Patayenka! Aniat' kinunam? Pare Demar, pasensiaka koma. Ibatam ti kuelyok! Mabiit laeng ta umawagak iti pulis! No kunam a kabutengka, nagbiddutka. Rex! Tumakderka! No talaga a kabaelam, tumakderka! Sir, pangaasiak koma. Umaykan, Rex. Umaykan. Umayen dagiti pulis. Umayka. Saanta pay a nalpas. Umaykan. No dika pay la umay, panawankan. Ipanawmon ti barumbado a gayyemmo, Bino. Sorry, Nana Margie. Dika agdawat iti sorry. Sika ti immuna a dinangranna. Pasensian. Diak ngamin nagustuan ti panangipangtana kaniak. Mapanta agpa-medical. Idarumta daydiay a Rex. Wen, ket siak ti witness iti inaramidna. Kayatko nga ikkan iti leksion diay awanan bain. Barumbado. Saanen, honey. Saan a dayta ti solusionna. Wen a, ngem. Ta ngay, addaak met laengen ditoy. Ken nakasango ni Mamam. Itan a kiddawek ti imam kenkuana. Ha? Ha? Kiddawek ti pammalubosyo, Nana. Nagtulaganmi daytoyen ken Risa. Agkasarkamin. Tapno awanen parikut. Ket sumardeng metten daydiay a Rex a mangriribuk ken Risa. Asan ti medical mo? Mapantan diay police station. No siak laeng a maysa, saanen a masapul dayta. Ay, nasken nga ireklamom, Demar. Pinangtaannaka pay. Dayta ngarud. Apay, husto ti inaramidna? Ti imbagana a patayennaka? Sao laeng ti nabartek daydiay. Saan. Saanak a makaidna no saantayo nga aramiden ti kastoy. Wen met, Demar. No, ditay la ammo no ania ti aramiden daydiay a barbado. Saan a bale. Nakasaritatan ni Mama, ket awan maaramidanna. Agkasartan. Awan makalapped. Ammom kadi a gapu iti inaramidmo, nadegdegan ti luksaw ni Risa kenka. Ken saan laeng a dayta. Gapu iti inaramidmo, idarumdakan. Ania? Napan nagpamedikal ni Demar, ken napanda impablatter ti napasamak. Ken saan laeng a dayta ti madi nga imbunga ti inaramidmo. Kinasaritadak idi kalman tapno awan kanon parikut, agkasardan. Saan a mabalin. Adda kadi pay maaramidam ita? Sika met laeng ti nagaramid iti immikayan ti rikna ni Risa kenka. Imbes koma nga impakitam ti kinataknengmo a napudno ti panagayatmo, saan ta kinalanggong met ti inaramidmo. Agkiddawak iti pammakawan kenkuana, tita. Umayak dita ket kasaritak. Panagkunak ket awanen serserbi dayta. Nakapangngeddengdan. Ipalubosyo a makapagkasarda? Kayatko man wenno saan, ammok nga awan makalapped kadakuada. Ania? Addadan iti husto nga edad. Kayatna a sawen, makapagkasardan nga uray awan pammalubosko. Saan. Saanko nga ipalubos. Pangaasim, Rex. Saanka koma nga agaramid iti dakes. Ta saan laeng nga isuda ti maperwisyo, no di ket uray sika. Panagkunak, nasaysayaat no lipatem laengen ni Risa. Sige. No awanen ibagam, kasta pay. Bye. Barumbado met ngamin daydiay a Rex. Asino ngay ti mayat kenkuana a natakneng a babai? Ay, sus. Ne, apay dayta, Rex? Adda kayatko a mapukaw ditoy rabaw, Tita Gabino. Ni kadi Demar? Wen. Talaga a nadadaelsan ti ulom. Dadaelsan ti biagmo. Nabayagen a nadadael, Bino. Ania? Sipud pinaayanak ni Risa, nadadaelan ti biagko. Nalipatam kadi nga adi-adalka? Maysaka nga engineer. Baknang, kalpasanna, dadaelem laeng ti biagmo gapu iti maysa a babai. Ania koma? Dexter, talagan saan nga awan ipangagmo a sarita. Bay-am laeng, Bino. Sarakek daydiay a Demar ket patayek. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Itulodkayo, Honey. Kalpasanna, mapanak iti appointment-ko. Sige. Unaenta nga itulod ni Dina idiay balayda. Sakanto itulod. Wen a, siak ti unaenyo nga itulod. Hala. Mapantayo ngaruden. O sige, mapantayon. Amangan no maladawkan iti appointment-mo. Okay. Mapanta ngaruden. Mabiit laeng, Demar. Ha? Rex! Ayupka. Imbagak kenkan, saan la kas kenka ti pagtungpalan ni Risa. Hustonan, Lisa. Agkararagtak idi ta maispalko man ni Demar iti pekkad. Kriminal daydiay a Rex. Saan a bali, simmuko a dagus kadagiti pulis. Ayup daydiay. Alan, umayka. Mapanta agkararag iti chapel. Ania daytoy nga inaramidmo, Rex? Dika la ketdi nagpanunot. Nakullaban ti panunotko, Bino. Ita la nga nakaamirisak ken nalawagen ti panunotko. Oh, kasano pay itan? Nagkakasokan. Naawagakon ti abogado. Ngem, mapalubosanka ngata? Makapagpiansaka ngata ket adda paltogmo? Lisensiado daydiay. Ngem gapu ta pinaltogak ni Demar, isu ti nadagsen a basolko. Ania pay ngarud ita? Binalakadanka. Ngem dinak met impangag. Uray ni Rod, naibagana kaniak nga isu ti immikay kenka. Ta imbagam pay a mannakibiang ti gayyemmo. Nasair ti riknana. Dinak koman babalawen. Nalpasen, sangwek no aniaman ti banagna. Nalpas a nailaw-anak. Ay, kasigurado. Ad-adda man ti gura kenka itan ni Risa. Sapay la koma a, ta saan a matay ni Demar. Para kaniak, nasaysayaat no matay. Ania? Risa. Bino, apay nga addaka ditoy? No kaguram ni Rex, dinak koma met iramraman. Ta saanko a kaannuangan ti inaramidna. Kriminal ti gayyemmo. Kinapudnona, adu a pammagbagak kenkuana, ngem dinak pulos impangag. Sanguenna ti reklamomi kenkuana. No ania man ti planoyo, diak kontraen. Ta pudno met a nagbasol. Tumukmos sadi langit ti gurak kenkuana. Ket kumusta ngay ni Demar? Naikkaten ti balay ti bagina. Mauray laengen nga agsubli ti puotna. Saanka nga agdanag, Risa. Kaduadaka mangikarkararag a malasatna koma ti peggad. Agyamanak, Bino. Diak la ketdi maaklon nga adda dakdakes pay a mapasamak ken ni Demar. Amangan no ipatayko metten. Dakkel ti kaasi ti Apo, Risa. Ken kunam met a mauray ti panagsubli ti puotna. Wen. Ket sapay la koma ta awanto ti komplikasionna. Ken ti napateg, simmukon ni Rex. Naamirisna ti biddutna. Kriminal daydiay. Makaamiris aya? Maituredna gayam ti pumatay? Gapu ta nalaus ti panagayatna kenka, Risa. Ay-ayatennaka la unay ni Rex. Saan nga umdas dayta tapno agbalin a kriminal? Ania't maaramidak no saanko ngarud nga ay-ayaten? Apay a dina maaklon dayta? No talaga nga ay-ayatennak, no ania koma ti pakaragsakak, rumbeng a pakaragsakanna met. Ipaayna. Ta ngay adda ti ragsakko ken Demar, rumbeng koma nga agpabus-oy. Saan ketdi a ti ania la ditan ti mapampanunotna. Risa. No talaga nga ay-ayatennak, ulitek, ipabus-oyna ti pakaragsakak. Saan laeng a ti bagbagina koma ti pampanunotenna nga isu ti masursuro. Kumustakan, Rex? Madama pay la nga asikasuen ti abogadok ti temporario a pannakaruarko. Ket nasayaat ngarud a no kasta. Kumustan da Demar ken Risa? Adda oras nga inted ti doktor a panagsubli ti puotna. Ket ni Risa, nalaus ti gurana kenka. Kasta kadi. No dimngegka la koma iti balakadko, saan a napasamak daytoy. Ammom ti gapuna, Bino. Ay-ayatek unay ni Risa. Ngem husto ni Risa. Husto ti kunana nga nagimbubukodka. Ti laeng rikna ken bagim ti napateg kenka. Bino. No ay-ayatem ni Risa, rumbeng a nagpabus-oyka. Ket pudno dayta nga imbagana. Ita, ania ngay ti napasamak? Nasayaat laeng no saan a matay ni Demar. Ikarkararagmo dayta, ket agkiddawkanto iti pammakawan kenkuana. Bino. Ammom, Rex, kabaelannaka a paibalud ni Demar. Gapu ta kas met la kadakayo, milyonarioda. Ay, Apo aya, dimo la pinampanunot nga adda sangsanguan ni papam a kaso, ket amangan no maikkat iti takemna, ket amangan no mabalud pay. Mano nga oras pay ti urayentayo iti inted ti doktor a panagsubli ti puot ni Demar. Adda pay 2 nga oras. Madanaganak. Risa, friend. Kasanon no saan a makapuot? Kasanon? Risa. Diak la ketdi kabaelan. Ipatayko ti pannakapukaw ni Demar. Awanton ti serserbi ti biag kaniak. Isut' puon ti ragsakko. Isut' nangmaris iti biagko. Ammok dayta. Ngem rumbeng la nga agbalinka a natibker. Diak ammo. No mapukawko ni Demar, manglageb la ketdi ti lubongko. Diakton tarigagayan ti agbiag. Ti kanem ken pagsukatam, iha. Saanmo met ngaminen a pinanawan ni Demar sipud naiyeg ditoy ospital. Talaga a saanko a panawan, Mama. Iha. Makitayon, Mama. Makitayon ti aramid ti tao a kayatyo a pakiasawaak nga ideldeldelyo kaniak. Ammok a naaramidna daydiay gapu iti nalaus a panagayatna kenka. Kasta pay laeng ti ibagayo. Saan, Mama. Diak patien nga ay-ayatennak. Risa. Ta no ay-ayatennak, kas iti kinunayo, nagpabus-oy koma. No ania't pakaragsakak, rumbeng a maawatanna. Ngem a nagimbubukod, kasdiay ti kayatyo a manugangen. No mapukawko ni Demar, nasaysayaat a matayak metten. Iha. Wen, Mama. Ta no mapukawko ti ay-ayatek, awanen ti serbi ti biag kaniak. Isu met ti kayatyo a mapasamak. Saanka koma nga agsarita iti kasta, iha. Saan ketdin, Mama. Isu a nasaysayaat payen a surotek ni Demar no panawannak iti agnanayon. Iha, saanka koma a kasta. Ala, ikararagtayo ketdi a malasatan ni Demar ti pegka. Ket makapuoten iti inkeddeng ti doktor a pannakapuotna. Mama. Ala, iha. Mangipaunegka koma. Amangan no dakes met ti mapasamak kenka no saanka a pulos a mangipauneg iti makan. Uray diay la gatas nga intugotko ti inumem. Kumusta ni Demar, ma'am? Maur-uray ti panagriingna itay pinanawak, Anneng. Pimmanawak ta makonsensiaak. Ha? Ne, apay met, ma'am? Sinidirnak ni Risa gapu iti panangideldelko idi ken Rex kenkuana. Maysa met gayam a kriminal. Maituredna ti pumatay. Ay, di pay laeng. Napaliiwko ti kinabastosna, ma'am. Kasano ngatan no napilitko ni Risa a mangaklon kenkuana ket isut' pakiasawaanna? Ay, ta gayam, nagmadi ti ugalina. Ma'am? Saanko siguro a mapakawan ti bagik, Anneng. Saan a bali, ma'am. Kunayo met a nakabaluden daydiay a Rex. Wen, ngem baknanta. Sigurado a makaruar met laeng daydiay. Nagareng-eng ni Demar. Nakapuoten ni Demar, Risa. Risa? Agyamanak ta nakapuotkan. Dinak koma pampanawan. I love you, honey. Wen, saanka a panawan. Adayta, nagkidem manen, Risa. Agyamanak, Apo. Agyamanak. Saanmo nga impalubos a matay ni Demar. Naasi ti Apo, Risa. Ay-ayatek ni Demar. Ipatayko no mapukawko. Risa. Isut' nangmaris iti biagko. Awanen serserbi kaniak ti biag no mapukawko ni Demar. Maituloy ti darum. Talak-amenna ti dusa a katukad ti inaramidna. Kasano no agkiddaw iti pammakawan ket makiareglo? Makiareglo? Kalpasan a dandani napatayna ni Demar, Mama? Iha. Agingga kadi ita ket isu pay laeng ti isaksakityo? Kayatyo a makiareglo? Saan nga iti Mama! Dayta. Saankayo a maaw-awatan? Kasdiay la ngaruden ti napasamak, ideldelyo pay la kaniak? Isakityo pay laeng daydiay a sairo? Ania kayo kadi? Sabali ti nagawatam, iha. No ti tao a nakabasol, ket kayatna ti agbalbaliw wenno agbabawi kadagiti nagbasolana, saan a dakes no ikkam ti gundaway. Mama. Ammok met, iha. Mannakimisa ken agbutengka iti Dios. No kasta, mamakawanka tapno mapakawanka. Mamakawantayo, ngem nasken a madusa ti nagbasol iti padana a tao. Adda lintegtayo, Mama. Diak ammo kadakayo. Ngem maawatanyo koma met ti riknak. Saan a bareng-bareng ti inaramidna. Pakawanen? Kasdiay laeng, Mama? Dandani napukaw ni Demar gapu ti kinadakesna. Maawatak dayta, iha. Ngem kas iti nakunak, saan a dakes no mamakawanka. Mamakawan pay ti Dios. Datayo la ketdin a pinarsuana ti saan. Oh, ania ti planom ta nakapagpiansaka? Mapanko kasarita da Risa ken Demar. Ha? Nasayaat. Mapanak agkiddaw iti pammakawan. No mapakawandak, pagyamanak. No saan, awan maaramidak. Awan kas iti padasem, Pards. Kiddawek laengen nga aregloenmi ti amin. Bayadak amin a gastosta idiay ospital ken daños perhuisiosda. Napintas dayta a napanunotmo. Ket kabayatanna, sika pay lang ti makaammo ditoy opisina. Ta ngay sika ti simmukat ken ni Rod. Ania? Agbakasionak. Kayatko nga iliwliwag ti amin. Sige. Saanka nga agdanag. Siguro, malipatakto met laeng ni Risa. Ay, wen a. Ay, anian aya. Nalabit leksion kaniak daytoy, Bino. A saan nga agnanayon a no ania ti kalikaguman ti tao ket magun-odna. Ay, pudno dayta. Kangrunaan ti amin, nasken a sursuruentayo ti mangawat iti pannakapaay. Ay, ket talaga met. Ta ti panangawat iti pannakapaay, maysa dayta a tanda ti kinatakneng ken kinatured. Risa, adda sangailiyo. Ania ti kaaddam ditoy? Umaymo kadi uloyan ni Demar? Ha? Kasano a nakaruarka? Immayak a nadalus ti rantak, Risa. Umayak agkiddaw iti pammakawanyo ken Demar. Pammakawan? Maagka! Kalpasan a dandanimo napatay ni Demar, kellaat a makapanunotka agkiddaw iti pammakawan? Honey, padanonem ni Rex. Ayupka, Rex. Gapu iti kinadakesmo, dandani natay ti ay-ayatek. Ulitek. Pakawanendak koma. Pagbabawiak ti naaramidko. Bunga ti nalaus a sakit ti nakemko iti pannakapaayko idi ayat. Saan a nakapapati dayta kellaat a panagpanunotmo nga agpakawan. Gapu laeng iti dayta, pumatayka? Asino ti mamati kenka ita? Nakullaapan ti panunotko. Immayak ta agkiddawak iti pammakawanyo. Kinundawayak ti kaadda temporario a waywayak. No mapakawandak, dakkel unay a pagyamanak. Ket ikarik, saankayton a riribuken pay. Diak ammo. Ikkandak koma iti gundaway a manglitup iti biddutko. Saanko a gatgatadan ti nagbasolak. Ngem nakasaganaak a mangted iti katugad ti daños perhuisio a naaramidko. Kas iti nakunak, no mapakawandak, dakkel a pagyamanak. No saan, nakasaganaak a mangawat iti katugad ti nagbasolak. Nangruna kenka, Demar. Pagsasaritaantayo koma daytoy inton makaruarak iti ospital. Pakawanennak, Demar. Nakaamirisak ken pagbabawiak ti naaramidko kenka. Ket agyamanak ta nalasatam ti peggad. Ta no saan, pagbabawiak tungpal biagko no natayka. Kas iti nakunak, Pagsasaritaantayo daytoy inton makaruarak iti ospital. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.